Emfazi. Ujorha. Emfazi. Ewe, ujorha. Ungcwatyiwe, ungcwatyiwe ukhathazile. Ungcwatyile umntana omntu. Ude wangcwatywa. Eyona nto ndiyibulelayo kuQamata into yoba ade angcwatywe ukhathazile. Wow, hayi ke nina ke. Ave ningamaxoki. Nifike nisithi Nantoni iyasinda ibhokisi, iyasinda ibhokisi. Ungafika kho kwanto isindayo pha. Ungafika kho kwanto isindayo. Yabo ndithetha ngokhathazile. Onayo nje ningamaxoki nje. Kanti ndimoshe phi ke ngoku? Hayi ningamaxoki. Hayi mabatshiswe. Thathe i-fish roll. Thathe ipani. Ubeke isitovu ku-6 okanye uba ulayite igesi uyibeke kutop ne ngutop ngutop uyibeke phaa kutop, Uwaflayishe, ubabeke, Ubaphethuphethule, ubaphethuphethule, Yabo Nozenzile, ndithetha ngonantsi ngokhathazile ongcwatyiweyo. Kutshiswa amadoda, senzeni inkosi? Senzeni? Senzeni inkosi? Mamenemene amadoda. Ingathi unayo into edibanisa nokhathazile. Ingathi ikhona into ekudibanisa nokhathazile. Ngathi ungcwatyiwe ukhathazile. Wathi amadoda mawatshise. Xa kwenze ntoni ukhathazile? Emveni kokufaka nathi kule kule lento kula mafutha uthi masiflaywe, unkangala kuyangqina into yobana nathi masiflaywe. Senzeni, senzeni, senzeni singamadoda, senzeni singamadoda. Khanitsho senzeni singamadoda. Senzeni singamadoda thina. Ofana nisiflayishe. Hayi man. Hayi man, don't even understand man. You.